السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рузман къоялде абула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «خير يوم طلعت عليه الشمس» иланха. Гьелъеса абухъе, жинде тӀаде бакъ чӀварал къоязул бищун лъикӀаб къолъун рикӀкӀуна рузман къо. Ай, лъагӀалил къоязул бищун хирияб къолъун рикӀкӀуна рузман къо. Хадубгицин гурого хирияблъун рикӀкӀунаро гӀидалъул къоял, цинги доб ГӀарафа къоял, цинги гъолгицин хадугицин гуро рикӀкӀунаро. Гьелъ Аллагьас баракат бугеб букӀаги рузман къо нилъее. Цинги пихъил сезон бугелъул, гӀемерисев чиясул магӀишат илдалъунги букӀунелъул, гьелдаги Аллагьас баракат лъеги, даранги битӀаги, хайирги ккайги. ЕГЭ кьолеб заманги бугелъул, эбги битӀун ккайгила абизе ккела гьа. Аллагьас эбги кьезе кӀун, цинги цӀализеги рорчӀун, лъикӀаб хӀалтӀи гьезиеги щвайги ха нилъер лъималазе. Цинги ахираталъул ЕГЭ добги Аллагьас кьезе кумек гьабеги ха нилъее, рухӀ бахъиялда гьоркьоб битӀунги ккун, Мункар-Накирасе суалалъе жавабги гьабун, ахираталъул ЕГЭги Аллагьас нилъеда кӀочене тогеги, гьелъул ургъел гьабизеги Аллагьас нилъ тӀамеги. Муфтияталъ гьарулел хӀалтӀабазул, гӀемерал хӀалтӀаби руха муфтияталъ гьарулел. Гъозул бищунго захӀматабги, бищунго гӀадамазе пайда цӀикӀкӀарабги, бищунго Аллагьасда аскӀоб кири, хайир бугебги хӀалтӀи ккола фонд «Инсаналъ» гьабулеб хӀалтӀи. Щай абунани, гъоб букӀиналъе гӀоло бусурбабазул рес гьечӀел чагӀазе кумек гьабулеб, къварилъи ккарал чагӀазе кумек гьабулеб, унтарал чагӀазе кумек гьабулел, къоролзабазе кумек гьабулел, бесдалазе кумек гьабулел, цинги гьелда хурхараб букӀиналъе гӀоло. ГӀемерисев чиясда фонд «Инсанин» абураб мехалъ, цо лъикӀго бичӀчӀун бахъунаро, кӀвар гьабичӀого тола гъолъул. Цо бугинха цо организация, эб гуребги бугелъул организация абун тола. Цогияца инкар гьабула, вообще къабулго гьабуларо. Цогияца какула. Цо жо лъазе кканани, лъазе бокьанани, гъоб лъазе бокьарав чияс доб цӀехола, доб щиб жо, щибизе гӀуцӀараб жо, доб лъие пайда бугеб жо. ХӀакъикъаталда гьеб фонд «Инсан», или гъол нилъеца рицарал бусурбабазда жанир ругел къварилъи ккарал хӀажатал чагӀазе кумекалъе гӀуцӀараб жо буго гьебха. Гьеб гьечӀо цо хӀукуматалъул организация, гьеб гьечӀо цо хасал чагӀаз, хасаб политикалда, хасаб мурадалда, хасаб дуниялалъул нафсалъул целазда рекъон хӀалтӀизабулеб жолъун. Гьеб гьечӀо хасаб цоги-цогиги ругелъул фондал, благотворительный фондал, гъол гӀадин цо бечедал чагӀаз жодорго бизнесалъул налогал рахъичӀого рукӀине яги гъолда релълъаралъун ругел. Цинги мурадалъе гӀоло гӀуцӀараб фонд гуро гьеб. Гьеб буго бусурманаб халкъалъе пайдаялъе, халкъалда гурхӀун, гьезие кумакалъе гӀуцӀараб фонд буго гьеб. Цинги букӀине кколеб рацӀцӀалъиги жинда жаниб бугеб, жинца отчётги жиндир букӀунеб, мустахӀикъаб бакӀалде халкъалъ кьураб жоги буссине гьабулеб. Цо-цо чагӀазда ккола гьениб гӀемерал гӀарцал рукӀунин гӀодор лъураб, вачӀа-вачӀарасе маян кьезе. Щибниги капек гӀарац жинда жаниб гӀодоб лъун букӀунеб жо гьеб гуро, нилъеца кьураб тун батӀаяб. Халкъалъухъа бакӀарараб тун батӀаяб. Эб нилъеца кьурабги гӀодолъун гуро гъоба букӀунеб, хӀажат бихьун бакӀарула гъоб, гъоб бакӀарараб бакӀалде буссинеги гьабула гъоб. Буссинабун бикьун бахъинегӀан тани гурого, доб гӀодолъун добаги букӀунаро гъобха. ГӀемерав чи вукӀуна къварилъи бугев. Фонд «Инсаналъул» гъозул гьабураб хӀисаб-суалалда рекъон официально гьениб хӀажалъи ккарал, унтарал, къварилъи ккарал 20 азарго чи вуго официально хъвахъваялде восарав Дагъистаналда. 20 азарго чи. Лъаларелги ратиларищха? Хъвахъваялде росизе успевать гьаричӀел, лъачӀо хутӀарал. Цо-цо чи вукӀуна жиндие ккараб къварилъи хантӀан загьир гьабулеб, загьирлъизе толеб, загьирлъизегӀан чӀечӀого жинцаго загьир гьабулеб, гьечӀебгицин тӀадги лъун бицунеб. Амма киналго гьединал рукӀунаро гӀадамал. Чанги чи вукӀуна жиндие ккараб къварилъи лъазе толарев, бахчулев, балъго гьабулев, гъов бицине дибирасда, будунасда, фонд «Инсаналда» цинги аскӀове ине кӀоларев, даже мадугьаласда лъазе толарев. Нечарав, яхӀ-намус бугев, иман бугев, цинги Аллагьас тӀаде тӀамураб хӀалалъе шукруги гьабун чӀолев вукӀуна чанги чи. Нилъеда гӀорцӀун ругел заманалъ вакъараб лъаларо, вихьуларо, внимание кьоларо гъосе. Нилъ сагъда лъикӀ ругел заманаялъ нилъеда унтарав вихьуларо. Нилъ гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда ругел заманаялъ нилъеда къварилъиялда вугев чи вихьуларо. Вихьаниги, гъосе унго-унго бугеб къварилъи нилъеда лъазе рес букӀунаро, нилъго гъо положениялда ккечӀо. Нилъеда ккола, кидаго нилъ гьадинан рукӀинин сахлъиялда, цинги къварилъиялде ккечӀого, ресалда, ургъел тӀаде ккечӀого, лъимал унтичӀого, рукъ цӀаги ккун бухӀичӀого, тӀаде балагь баинчӀого, релълъарухъун кидаго гьадин нилъги рукӀинин, гъолги гьагъадин рукӀинин ккола. Дол унтаралги, пакъирлъаралги, къварилъиялде ккарал чагӀи гьадин нилъ гӀадин цо къоялъ рукӀарал чагӀилъидал дол. Нилъедаги бачӀунеб цо къо, нилъеда нахъаги бугеб доб къо. Аллагьасул батӀи-батӀияб хӀалбихьи букӀунеб. Доб тӀаде бачӀине бегьулеб, нилъеца дозул ургъел гьабичӀого теялъги. Мискиназулги, пакъиразулги, унтаразулги, тӀаде балагь-къварилъи ккаразулги Ургъел гьабичӀого теялъ бачӀинеги бегьулеб доб къо нилъеда тӀаде. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман яссара гӀала мугӀсирин», цо къварилъи, захӀмалъи ккарав чиясе бигьалъи гьабурав букӀа гъоб унтиялъулаб къварилъи, букӀа гъоб налъиялъулаб къварилъи, букӀа гъоб ресукълъи-пакъирлъиялъулаб къварилъи, бокьараб къварилъи. Яссараллагьу гӀалайгьи фиддунья вал ахира. Аллагьас гьев чиясе дуниялалдаги ахираталдаги бигьалъи гьабула. Гьеб жо гьитӀинаб жо гуруле. Гьеб жо нилъее къваригӀинчӀеб жо гуро гьеб. Нилъ кутакалда хӀажатаб жо буго Аллагьас дуниялалдаги ахираталдаги гӀатӀилъиги бигьалъиги гьабиялде кутакалда хӀажатал руго нилъ. Ман фарража гӀан ахигьил муъмини курбатан мин курабид дунья. Жиндир диналъул вац бусурманчиясасан дуниялалъул ургъелаздасан цо ургъел тӀаса босарав, гьесие бигьалъи гьабурав, гьесие кумек гьабурав чи, Аллагьас гьесие ахираталъул ургъелаби бигьа гьарула. Къиямасеб къоялъул къварилъаби нахъе босула. Гьебги нилъее къваригӀинчӀеб жо бугищ гьеб? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Афдалул аъмали», бищун хирияб гӀамал, «идхалус сурури гӀалал муъмини». Бусурманчиясул рекӀелъе рохел лъугьине гьаби, гьев вохизави. Гьесдаса ургъел, къварилъи, пашманлъи тӀаса боси. Касавта гӀавратагь, батӀалъи гьечӀо гьев вохизави дуца, гьесие ретӀизе жо гьечӀого букӀун, ретӀизе жо кьеялдалъун букӀа. Ав ашбагӀта жавгӀатагь, яги гьесие кваназе жо гьечӀого букӀун, кваназе жо кьеялдалъун букӀа. Ав къадайта лагьу хӀажатан, яги гьесул кинаб букӀананги хӀажат къваригӀел тӀубаялдалъун букӀа, батӀалъи гьечӀо. Бусурманчиясул рекӀелъе рохел лъугьинабиялдаса хирияб цоги гӀамал гьечӀо. Гьелдаго релълъун бусурманчиясул рекӀелъе пашманлъи лъугьинабиялдаса квешаб гӀамалги букӀинищха? Кинаб нилъеца гьабулеб бугеб, ургъизе ккеларищ? Гьаб гьечӀищ нилъее къваригӀун? Гьединлъидал цинги фонд «Инсаналъ» гьарулел сборал, цинги гьениб кьолеб жо, гьеб жо, цин гьеб жоялда барахщизе бегьуларо, гьеб жо чӀалгӀине бегьуларо. Закат кьолеб бакӀ, кьолеб къагӀида гьениб букӀуна. Кафарат буссинабулеб бакӀ гьениб букӀуна. КӀалазул, каказул мудал кафарат буссинабулеб бакӀ гьениб букӀуна. Гьадинго дополнительный садакъа буссинабулеб бакӀ гьениб букӀуна. Исламалъе, дагӀваталъе, Аллагьасул дин цебе тӀеялъе квер бакъулеб бакӀ гьениб букӀуна. Цинги гӀемераб жо кьезе кколаро, гӀемераб жо гуро кьезе кколеб. Унго-унго гьагъаб дагьаб жо кьолел чагӀазулин гъоб кумак букӀунеб. ГӀемераб жо кьолев чи гӀемер вукӀунаро. 5-гоги, 10-гоги, 100-гоги азарго гъурущ, миллионги азар гъурущ кьолев чи гӀемер вукӀуни? ВукӀунаро. 50-гоги, 100-гоги кьолев чи гӀемер вукӀуна. ГӀемерав чияс дагьаб жо кьунани цӀикӀкӀуна, дагьав чияс гӀемер кьуралдаса. Батулебги гъоб букӀуна. КӀиабизеги цо гӀемераб жоги кьун, кутакаб жо жинца гьабунин ккезегӀан, жинда цо чувствовать гьабулареб дагьаб жо кьун, расги жо гьабичӀилан ккезе лъикӀаб букӀун. Мун дуца кьураб жоялда хадуб берги араб мехалъ, доб кьеялдалъун, доб кьураб бакӀалдасан данде цо жоги мун ожидать гьавун вугеб мехалъ, кутака жо гьабуралъун дуда мунгоги вихьараб мехалъ, долъул дуе пайда бахъулар. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «سبقت درهم ألف درهم». Цо диргьам дуца лъикӀаб рахъалде буссинабураб бергьуна 1000 диргьамалдаса. Кинан гьеб цо диргьам 1000 диргьамалдаса бергьунеб абун гьикъидал асхӀабзабаз, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: цӀикӀкӀун бугев чияс цӀикӀкӀун кьеялдаса дагьаб гурого гьечӀев чияс дагьаб кьей Аллагьасда аскӀоб цӀикӀкӀуна кириялъул рахъалъ. Кьураб жоялъул къадаралда гуро бараб жо букӀунеб, кьолев чиясул ресалда букӀуна бараб жо. Гьас 2 гъурущ букӀун цойищ кьоло бугеб, миллионги букӀун азаргойищ кьоло бугеб? Гъолъухъ балагьун букӀуна. Аллагьас нилъее биччалеб ризкъиялъул мисал бугила. Бакълъухъа кӀудиясул рагӀи буго доб. Зобалдаса гӀодобе биччараб рахасалъул. Доб гӀодо ракьалда ццуйзегӀан. Дуца гъоркьаса къунцӀичӀони гъоб, гъоркьаса нахъе босичӀони, гӀодов ццураб мехалъ доб рахас, ризкъиялъул рахас дальше гӀодобе биччаларел доб. Дуца гъоб гъоркьаса къунцӀараб мехалъ, нахъе босараб мехалъ, цинги гӀодов ццуйзегӀан биччалила гъоб. Сахаватлъиялдаса кутакаб ризкъи гӀатӀилъулеб цоги гӀамал гьечӀо. ГӀемерал жал ругоха ризкъи гӀатӀилъулел. Амма сахаватлъиялдаса кутакаб ризкъи гӀатӀилъиялъе сабаб гьечӀо. Гьеб сахаватлъи алжаналда жаниб кьалбал риччараб гъветӀ буго, жиндир гӀаркьалаби дуниялалде далараб, гьелда хурхарав чи жив алжаналде вачунеб. Гъолъул гӀаксалда бахиллъи, къарумлъи, жужахӀалда жаниб кьалбал риччараб гъветӀ буго, жиндир гӀаркьалаби дуниялалде далараб. Гьел гӀаркьалабазда хурхарав чи жужахӀалде вачунеб. Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Гьанже кӀиабилеб суал. Гьагъабго муфтияталъ гьабулел хӀалтӀабазул цояб буго, нилъее цӀалулел бакӀал, нилъее лъай кьолел бакӀал руго рагьун чанго сон. Нилъеда лъала светский цӀалулел бакӀал гӀемераб гӀарацги кьезе кколеб, цинги гьениб цӀалулеб мехалъ, гьениб букӀунеб воспитаниеги нилъеда лъала. Нилъер лъимал кин гьенир гӀадада холеб воспитаниялъул рахъалъ. Основной жо документалдаги бараб букӀун, гъолъул статус, гъолъул уровеналдаги бараб букӀун, муфтияталъ гӀемераб хӀалтӀиги гьабун, рагьун буго гьаб светский, цинги лъай кьолеб бакӀаздазул уровеналда бащадаб, кигӀан дагьалъги къечӀеб документги, бокьараб бакӀалда къабул гьабулел документги жиндасан щолел, гьениб гӀадин гӀемер гӀарацги кьезе кколареб, жаниб кӀвараб къагӀидаялъ исламалъул рамкаялда рекъон, гӀурхъи-рахъги ясазул васазул гьабулеб, букӀине кколеб исламияб воспитаниеги жинда жаниб кьолеб бакӀал. гуманитарный абуниги, ДГИ абунаниги, колледжал, цинги институтал, цинги медициналда хурхарал, бокьараб специальностьги жаниб бугел, гьел бакӀал рагьун руго. Гьеб жо нилъеца исламалъулаб нигӀматалъе шукру тей ккола дида бичӀчӀулеб бакӀалдаса. Гьеб бакӀалде кьечӀого цоги бакӀалде нилъерго лъимал кьей. Гуро, вац, гьебго лъай щвананиги, гьебго документ щвананиги, дие гьал лъималги холеб, гьаниб воспитаниеги холеб, гьале гьаниб бокьина гьаб. Абураб жо кколарищ гьеб жо? Щиб къварилъи бугеб гьеб бакӀалде лъимал кьезе цӀализе? Аллагьас гьелъиеги тавфикъ гьабегиха. Цинги Аллагьас киналго дуниял-ахираталъул балагь-къварилъи Аллагьас цӀунун тайги, дуниял-ахираталъул хӀажатал-мурадал киназего тӀурайги, дуниялалъул ахираталъул умурал киназего бигьа гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.